À Bouaké, le soleil se lève sur Dar es Salaam. La poussière de bois danse dans les rayons de lumière qui traversent les persiennes de mon vieil atelier. Mes mains, larges et marquées par des années de rabotage, ne tremblent pas. Pourtant, aujourd'hui, elles ne façonneront pas le bois, elles porteront mon destin. Dans la cour, Aminata brise des arachides. Le craquement des coques est le seul métronome de notre pauvreté silencieuse. Elle sait que je pars. Elle me tend un petit morceau de cipeau sculpté. C'est mon talisman, mon encre, le dernier lien sacré avec la terre qui m'a vu naître. La gare routière est un chaos de poussière rouge et de fumée. Je serre mon ticket pour l'espoir de demain, un bus qui promet l'ailleurs. Le paysage de la savane défile derrière la vitre fêlée. À la frontière, je sacrifie mes derniers billets pour garder mon précieux ciseau à bois. Puis vient le Ténéré. La lumière devient chrome, aveuglante. Nous sommes entassés dans un pick-up, minuscule point de chair dans l'immensité des dunes de sable. Le voyage s'arrête brutalement. Des hommes armés, des cris, et le froid de l'acier contre ma tempe. L'enfer libyen s'ouvre sous nos pieds. On nous jette dans un hangar humide à Sabrata. L'odeur de la peur et du sel sature l'air. C'est ici que je rencontre Bakary. Bakary a les yeux fiévreux. Nous partageons le silence. Je regarde mon talisman de cipeau. Il se fissure, incapable de supporter cette chaleur sans âme. La nuit, les cris des autres résonnent. On rêve de la mer comme d'une délivrance, ignorant qu'elle n'est qu'un autre mur, plus profond. Plage de Zouara, minuit. L'eau est noire, menaçante. On nous pousse dans un zodiaque trop petit qui sent fort le gasoil et la mort. Le moteur s'arrête en plein milieu de nulle part. Un silence oppressant tombe. L'eau s'infiltre mélangée au carburant qui brûle ma peau. Mon talisman gonfle sous l'effet du sel. Le bois de mon enfance se décompose, se transformant en une pâte inutile entre mes doigts gelés. Bakary s'éteint doucement contre mon épaule. La soif me fait délirer. Je vois les forêts de Côte d'Ivoire sortir de l'écume des vagues. Ma maman marche sur l'eau, elle m'appelle. Le ciel n'est plus du métal, il devient une magnifique voûte d'Iroko sculptée par les anges. Je lâche prise. Le cipeau retourne à l'abîme. Une étoile filante traverse le noir absolu, guidant mon âme loin de cette prison de sel. Je cours enfin. Je ne sens plus la soif ni la peur. Je sens la poussière orange de Bouaké sous mes pieds nus. Je rentre à la maison. L'Odyssée se termine là où elle a commencé, dans le murmure du vent à travers les persiennes. Libre, enfin libre.